ជម្រាបសួរសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអ្នកគ្រូឈ្មោះសុកម៉ារីណាជាគ្រូបង្រៀននៅវិទ្យាល័យប្រេស៊ីសវត្តក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនជំនាន់ថ្មីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់ភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី8ថ្ងៃនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាអំពីមេរៀនទី3ដែលមានចំណងជើងថា Object Style ហើយយើងរៀនតណានៅក្នុងការសិក្សាអំពីមេរៀននេះដែរយើងមានវត្ថុ ក្នុងការសិក្សាអំពីមេរៀននេះដែរយើងមានវត្ថុបំណងក្រោយពេលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសិក្សាមេរៀននេះចប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងមានលទ្ធភាពទី1ប្រាប់បានពីអត្ថន័យចំណងជើងបានត្រឹមត្រូវទី2បកស្រាយពីលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់តួអង្គបានត្រឹមត្រូវទី3រៀបរាប់ពីតម្លៃអប់រំនៅក្នុងរឿងបានត្រឹមត្រូវទី4បណ្ដុះស្មារតីសិស្សឲ្យចេះយកយល់អធ្យាស្រ័យគ្នានៅក្នុងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃ จ้ามุ่งหนึ่งชิ้นดอมเมรินเนี่ยครูมีรูปเพียบมวยไอ้ปุ่นปุ่นต่างอ่ะคือตัวสนาจ้าปุ่นปุ่นต่างอ่ะคือสังเกตเมื่อยังมีรูปเพียบมนุษย์ปีเนี่ยยังเมื่อตะคือมีดอกจงเกลียวมวยจ้ายังอาศัยในทางบานท้ารูปเพียบนี้ได้เคยปีตัดรูปเพียบในเปลในเปลยุบหายยังเคยมีสตรีแม่นี่กอดอังกุยเลือกเคยยังเมื่อเคยตามระยะสำเร็จมุมแปะก็โดยเชี่ยมุมหัวบกวัดจ้าอ้ายในบานท้ากอดมีใบจมหน้าหายลูก ยิงใบจมหน้าหายหลุดยิงมันเนี่ยจังนะให้เคยมีเคยมีปลอมมันเนี่ยก็ได้โจมเตะมาได้สักเพียบปะละแต่เอาก่อนนั้นปะละให้หมกก่อนมันขังมีคนเคยมีสแนมสแนมให้กอดเอาหมกติดตามเอาหาโดยที่กำปองสร้างกำโพไอ้มวยกัดลายจังให้กอดตามมาได้มีเพียบประอีกลุ่นจังยิงอ่อนอ่อนยิงอ่านยีบันทันแจ้รูปเพียบนกนูเรื่องนี้ คือบางแห่งอัมพีเรื่องจัดเจ้าหนึ่งตายมาดองคือจีโดนให้หนึ่งจ่ายจ้ะในกรุ๊ปเมียนสำนวนมุ้ยสู่คนปนต่างอันนี้ตายจำลองเชิงจัดเจ้าเมียนในสำดาวดาวเอาไว้จ้ะสมดองเทียตายจำลองเชิงจัดเจ้าเมียนในสำดาวดาวเอาไว้ยังเมียนจำลายบุญก็และขณะสมบัติระบาดเจ้าขอชมุติกันไหลก็ชมุมนุษย์ ขอตักจัดกุมนัดระบาดใจโอนถึงออกนี้มีระยะเวลา30 นาทีดำใบกัดนั่งเชื่อเรื่องจำลายได้ตรงตรึงจึงส่งพิจารณาถึงออกนี้ตาจำนองเชิงได้กี่ดัดทาจัดเจ้าเมียนในสำดาวดาวไว้เมียนอัตนาอย่างนั้นเนาะส่งกันถึงออกนี้จีแหลกขณะสมบัติระบาดเจ้าหรือมวยกอบีกือจีชมุติกลายทอมมาดาเต้หรือกอบีจีชมุมนุษย์ หรือมวยกอบีบางจองบางแห่งอัมพีตักจัดกุมนัดอารมณ์ระบาดเจ้าเนาะจะยังอ่อนในตีหายจะส่งสังเกตเมื่อจำลายถึงออกนี้จำลายได้ตรงตรึงคือจำลายข้อจัดตักจัดกุมนัดระบาดใจจ้ะจะส่งตัวสังเกตเมื่อการบอกสลายถึงออกนี้จึงจำลองจึงจัดเจ้ามีในสำนักจัดนั่นคืออารมณ์จัดเนี่ยจัดระบาดใจใจเฮียยังไง ให้กุมนัดอารมณ์บกวัดถ้าตากวัดมีนกุมนัดกวัดมีนอารมณ์แบบนามวยยังอตอนดังไงกวัดอังทาวเวียเจ็ดตักจัดได้ยังหาทาเจ็ดตักจัดระบกวัดระบาดใจหนึ่งไหนจ้ะยังเชียนแต่ดอกหัดตีมวยจ้ะวัดหัดตีมวยสุธาตาสกจีมนุษย์เป็นมาได้สมดองเตี้ยตาสกจีมนุษย์เป็นมาได้จ้ะยังมีจำลายบุญก็เขาโค้ดขออุตส่าห์พยายาม ก็ยกจัดตกได้จมพกรุษาขอสลดหมดโกนถึงออกนี้มีระยะเป็น30 นาทีดำใบกัดจึงโกนถึงออกนี้ส่งกัดถึงออกนี้เมื่อนะตาสกจีมนุษย์โดยมันได้สกได้จะตัวองค์นุเรื่องได้โกนบานเคยรูปเพียบได้ในครูปะหายมุนนึงแต่กวัดจีมนุษย์แบบไหนจีจำลายก็จีมนุษย์เคลโค้ดหรือก็จีจำลายขออุตส่าห์พยายาม หรือก็ควัดจิมรุใดยกจัดตุกได้จมพกรุษาโปรยบารมีครูษาหรือมวยก่อควัดจิขเมงดอสลดบุตรจ้าเยอะอ่อนในตีละมอมกลนส้มสังเกตเมื่อจำลายถึงออกนี้จังจำลายได้ตรมตรึกคือจำลายก่อเข้าเข่าจำลายจำลายขอก็หนึ่งขอมันแม่นจีจำลายได้ตรมตรึกตีส้มโอนโปนถึงออกนี้สังเกตถึงออกนี้จังตามระยะอัตบัตรได้ก้นบ้านอ่านนกนองอำนาจหนึ่ง ยังอาจบางเคยท้าซอกกูเจี๋ยมันจะบอกว่ากวัดเจี๋ยขมิ้งได้เข่าเข่ากวัดโจจะดาเลงไปตับขณี
được không rụp hiệp để dưỡng bàn khơi những cái ao quạt bà lạc một quạt bà lạc bạch các bà hồ chìm nữa cứ để sang tay quạt tờ vệ đông cái này chứ mùi nâng bon phơn bà quạt chẳng thử hai mùi tiết quạt chìa khắc mênh đá cho chất đa lên ở hòa sái quạt cho chất lên là bánh xì xong quạt lên là bánh xì xong rồi hốt ốc bạc nhưng chân chúng mình tưởng ốc nâng cư bà hai thật quạt chìa khắc mênh mân lọ thế anh ấy tha mà mặt tha anh thật khắc mênh phía lên cả bà này mùi tiết quạt chia một lúc đấy mình có phi chỉ đồn trả thì chân cô từng ngóc ban khơi rụp hiệp bánh mà nhanh hay ta mình dạy bắt có kê ban bằng hàng đài sọc ní quạt nơi pin nẹ chỉ đồn mà đài ở bộ quạt cứ từ đọc xin nơi chai mình chắc không niêm con chỉ không mấy nó quạt thời mưa thai chỉ đồn bắt quạt đài nơi không tè bàn tay sọc ọt chân tệ khốn sọc bay chỉ tục chỉ đồn rộng bắt quạt ở nơi không tè tay mình ai đó cả đà dục quạt màu bị đa lên phạc xì về đom khnia lên là bay ọc rạ từ quạt chụp đá vĩnh vừa ấy chị đôn mà quan nâng nơi trăm tay tay mình lại anh thì chà những chuyện từ đó vật hát tì pì su tha ta nâng về đại sọc thua khóc chị đôn là bỏ sọc thua dạng này để cứu su mà đón tiếp ta nâng về đại sọc thua khóc chị đôn là bỏ sọc thua dạng này dùng mình chùm lại bốn có phần chốt này nóm sọc khó mân khó mân đôi tam sọc có chế đây bằng tổ sọc khó bắt ai mà đai ở phục sọc bắt đau sọc chà con thường ngọc mi nếu miễn là dạp bèl xam sọc vì nị tì đọt đài chân con thường ngọc mi cận mơ nét chia chùm lại cò ở nô bê đại sọc thuê khóc chỉ đồn bỏ sọc thuê dần nà quạt bởi dô nai nôm sọc chia chùm lại cò rưu mơ có quạt mình khoa mình đòi tam sọc rưu mùi cò quạt chế đây bằng tổ thầm mạch đẹp điên sọc rưu mùi có quạt ọt như vậy từng ọt quạt bạc áo mà đai ở phục sốc trên nét ọc rung sốc đoạn khuôn ảnh thà chà, dân ọt này tìm hai cốn dân mơ chùm lại từng ọt này chùm lại đại trâm trái cư chùm lại cỏ bình dấu nai nón sọc chùm này chùm lại kho chùm lại cơ nâng chùm lại khó bùng mét chia chùm lại đáy trâm trái tiền dân mơ ca bọt sài từng ọt này chúng dân ta mình ăn tập bát bàn bằng hàng hai nó bê đai sóc thưa khóc chỉ đồn bát sóc quạt bộ bạn chặt khăn nà con quạt bị bạn chặt khăn chào bát quạt nâng từ chiên từ đó ca bập bật được gọi đau phơi căn tại chỗ khu tên nó mình ăn bọc còi bàn quạt bò đom pi sờ vật kiểu bát sóc phối sóc cho chặt đau vây đom hắc xì ở và sai nhưng tới quạt bò đom pi sóc này quạt bò đom như dây chưa anh bị ban thang dây chưa rốn cứ lục như bát sóc nó cứ quạt bà răm phí sốc tốc rồi bà sốc, bà răm phí ả nà cốt rồi bà sốc. Chúng mình mới tiếc cứ quạt mình thấm thẳng bà răm tạc nông chất quạt tập năng tê. Cứ quạt bàn phần dô nai non sốc, đòi tập này khô rồi hàm. Có tham mấy? Có tham nè, sốc nâng cháu, cốt cháu anh có chất đạch mà lại tục ở dây nập tâm nhà anh. Có tham tiết, có tham cháu cầm bông đa thuốc, đa phơi khô hài. Chẳng ở phần dô nai non sốc nâng, ở tập lập. Một đá thưa chia mà nụ lọ vĩnh bằng hai vị quân vị bắt nịch nha đá lên phạc xì ở bà xài và bật sẽ cảm hiệp trăm và trăm thay bỏ sọc nữa tha nâng nguồn phò vị bạc bạc phò vị bạc bạc nè mùi tiết quạt bằng hai con lựu tí hoa vì mà nụ môi chùm nụ nè nụ có bạc tiêu được chia ảm mờ để quạt bằng score chẳng ấy tha chính nhẹ đá môn từ bốn nữa cứ đá phơi khóc vì sọc chẳng đáy môn từ bốn cứ chắp đám đá lên phạc xì ở bà xài để sọc chẳng đáy bàn tay khỏi mùi tiết mình men mình tập bằng này à mớ nó cứ chiên từ đó ca và bật ông phơ tự chờ đặt từ mà dụ bảo hay bốn chín năm phần ta à mớ cho cuộc rồi hội đòi tới bay bốn non rồi hào nhưng chắc chúng mình từng ăn nên lộ gì ấy bỏ sọc ấy quạt màn lực mà hai mà lựu tí ho phần dồi này nó sọc chỉ là tập hòa nút thua ở sọc nước bạn đăng pi cầm họ bắt luôn nó về đại dây bắt quạt bàn phần dồi này nó ấy sọc bạn đăng pi cầm họ bắt luôn quạt sân tái ở lúc chung cung thay bằng cung lộ gì bắt quạt hai chà dương chiên từ đó bậc hạt thị bấy ta mà lúc đại chết từ tu score cầm học luôn ánh chặt thàn chiên mà lúc bẹp nè nực rô xô mà đón tiếp ta mà lúc đại chết từ tu score cầm học luôn ánh chặt thàn chiên mà lúc bẹp nè dương minh chùm lại bốn có chiên mà lúc tuần sáu khó chiên mà lúc nghĩ ở kia ô tiến có chiên mà lúc miên chùm hồ đằng móm nâng khó chiên mà lúc đại miên tùm nô khó trời chà con từng ọc nghiêm viên là dạp bên xam sắp viên đi tí đội môn đỏ đài ta mà nụ đài kê xâm túc ta mà nụ đài chết từ tui score cùng họ khôn ái chặt thác chi mà nụ bạc nà
chim lại co chim mình tung sáo rồi mũi co chơi chim lại co chim mình đã ngay ở cái ô tiên cái hào tân à ban tân năng miên cả cật luôn ấy rồi mũi co chim mình đã miên chum ho răng mòm nhớ sạch cả cái ô mỏ tai mà đó rồi mũi co chim mình đã miên tùm nụ miên tùm nụ co trời cha dừng ở đây là mòm con trong chum lại đã trâm trái cứ chum lại co chim mình đã miên tùm nụ co trời. Nhưng mơ ca bỏ sài từng ở khía. Mà nụ đại chết từ tu qua cũng học luôn ấy. Nhưng ai chắc thật chìa mà nụ đại nghiên tùm nụ khó trời. Tùm nụ khó trời bạc nạ. Biết được lời nâng khi đã xa bánh. Từ tu khó có từ tu trời có từ tu đại. Sở mọc cứ từ tu qua nơi tùm vơ rồi bạc luôn ấy. Bạc luôn ấy thơ khó cứ hiên từ tu qua. Thà khôn ấy bất chết thơ khó mến. Bạc luôn ấy thơ trời có từ tu qua thà nâng kia tùm vơ rồi bạc luôn ấy. Mùi tiệt. Chìa mà nụ đại miên xa mà đại chết nhẹ rồi lập. Nhẹ rồi lập bạp nè. Cái này khu sơ xe khoan bằng tích. Nhẹ rồi lập nè con á. Nhẹ rồi lập bạp nè. Nhẹ rồi lập thả ô. Cảm ơn môn nè. Khuôn thua khó hơi. Ai lời nít. Cứ khuôn nâng. Cái prae. Nâng plak đô bánh. Ở bài tranh tìm ca khó nâng tờ lắp mơ. Trâm trời bánh. Anh đang hay hào thả chìa mà nụ đài miên smart ở đây. Nhẹ rồi lập. Mùi tiệt. Nhưng ai chắc thả chìa mà nụ đài miên smart ở đây. Trong áp hiệu vọt khuôn. Hạ đại bằng dương thang chấn. Đôi xa tại, mà lúc đã miễn smart ở đây trong áp hiệu vật khuôn nè. Càng nà quát chết từ tui score cũng học hồn ấy. Quát chết phía nhạc rồi lực nơi thà quát nâng. Thôi khó quát chết phía nhạc rồi lực mà trần trở với. Chẳng miễn này thà quát cầm hôn miễn smart ở đây trong cái prai trong áp hiệu vật khuôn ấy. Ôi thật lọc với chiếc chôn đá chiếc mà lúc là ó, lúc mà lúc không sẵn cung. Chiếc mà lúc đã miễn phải giói sẵn nhập sẵn cung nâng ấy. Cả lấy nâng hai đại thái, chia mà lúc đại miễn smart đấy trong áp hiệu quả luôn. Nhưng cho tới đó, vật hát tỷ bốn, ta chung lệnh mùi ná đã bằng hai phi tùm nốt nông khuôn. Chà, ta chung lệnh mùi ná đã bằng hai phi tùm nốt nông khuôn. Nhưng miễn chung lại bốn, có sóc về tóc chi mùi mất, khó ai mơ chạy sóc mùi cầm mất, có sóc chôn mùi tì bét, nâng khó chi đôn sóc rùi bà rong hình sóc. Còn từng ọc nên mình dạy về sang xong bình tí đầm bạch cực nét. Ta mùi nát chi chùm bạch đại trầm cớ nó cốn. Chùm bạch mùi nát đại bằng hai bi tìm nọc nông khuôn. Chắc đầm bạch đăng thao. Mùi nát chi tìm nọc nông khuôn con tơ tài sqoa ổng bí. Nị dung mình nấy tìm nọc nông khuôn chi môn sẵn. Ta ở bấy chi tìm nọc nông khuôn. Hay bê nút cô nâng ai chơi rơi chùm bạch đại trầm cớ ấy. Chi chùm lạch có. Rưu mùi chi chùm lạch khó. Rưu mùi cơ chi chùm lạch có. Rưu mùi cơ chi chùm lạch khó đại chi chùm lạch trầm cớ. Dựng ổn đi tìm là môn con. Chùm lại đã trông trái cư chùm lại khô. Chỉ đôn sọc rùi bà rong sọc. Dương mơ ca bỏ sài từng ổn ní. Hai đây bình dương thang chân. À lấy môn nâng chiên tự đo ca bỏ sài. Nè khú nâng bằng hai con ổng tí. Nị dung mà đây tùm nọc nông khuôn chì môn sẵn. Chà. Nhưng tùm nọc nông khuôn cư chìa bà nhờ hai tiền lại. Để cao lăng nông ả rong. Rư co sinh chê tà nà rồi bọc tù ổng. Nhưng qua ổn miên thử từ bằng hàng sự cảm phía từ cầu về đồng và chôm ở bạch trang kia nâng chung mùi nâng tụ ông là tây rồi có nẹ nà mà nẹ rồi có sạp hiệp hạt khá hạt cá vì kháng cao thế cứ chìa bánh hạ để cắt lăng và chôm kia rồi viên tà ở rộng rồi bắt tụ ông ta mà nẹ nâng ảnh nhưng chắc chúng ta đã tâm trách cứ chùm lại khô nụ chỉ đôn sọc rồi bà rộng phí sọc hay đây bình dương thang chắc cứ chỉ đôn sọc cột rồi bà rộng phí sọc tục dàng khăn rồi bà sọc. Cốt khóa nông chất bác quát nhàng khả lắng. Nhưng ả rõm bác quát đai cọp quát cầm phông tay. Ở khóa bí sốc nghĩa, ả rõm nó cứ ả rõm khôn khôn bác quát. Bà nhìn hà bà chôm, bà nhìn hà bà chăng khả nghiệp tùm nô, bà chôm khả nghiệp. Cứ ả rõm quát nâng quát khôn ai nè. Quát ọt miên bàn sốc, quát miên tùm nô mới sốc ấy nè. Quát bà rõm khôn ai, cứ ả rõm bác quát nâng khôn bác quát khôn ai nè. Chính nhẹ bà chôm khả ở miền bắc bò mì tu ăn là tè quất khoai bì kê chương trình mang tặng ăn nâng hai đại bằng hai tháng đi cứ chía tụm nóc nông ruộng dân chiên từ đầu vào khát tì bám tạo chấm lệch mùi ná chia đầm lại ấp rung nước nông ruộng chả tạo chấm lệch mùi ná chia đầm lại ấp rung nước nông ruộng chấm lại có trâu miên smart sum tốt trâu miên chất smart trăng chấm phục ní chấm lại khó trâu chết xa mực ký rụp rụng cùng làng ní chấm lại có trâu chết cù rụp đằng côn mì đá bầy đá. Chúng lại khó, trở chết từ tôi score cũng hốc nâng ạch chết sài kỳ nè. Chạc. Còn từng ọc nghe mê đi dạ bê lý xam sắp đi nè tì. À lời dân mơ từng ọc nghe mùi ná chi chùm bài đại tâm trớ. Ta mùi ná chi nằm lại ọc rung nực nung rương mà.
chia chùm lại có trở miễn chất smart trong chùm bộ này rồi mùi có chia chùm lại có trở chất xa mà khi rụp rụng cầm lăng khả nê chết lông muối rồi mùi có chia chùm lại có trở chất của rụp đông quân miệt đà bệ đà nạp chế bát rồi mùi có chia chùm lại khổ trở chất từ tù score nâng từ tù score cầm hốc nâng ạch chết xa kì dân ơn này tìm mồm ở lời dân mơ chùm lại từ ạch nê con khơi nhau chùm lại đại trâm trời cư chùm lại khổ trở chất từ tù score cầm hốc nâng áp chế sai khí cứ chế đồng lại áp rung được nông rửa. Nhưng từ mơ cả bọt sai từ ọc này, hát ai bình dân thang chân. Nhưng đồng lại áp rung được nông rửa cứ ôi dưỡng chế từ tua squa của mọc luôn, tua giang được chế tua ong sọc. Sọc quạt thuốc khóc, nô bê đại dây bọc quạt ban bình dân này nôm quạt, cứ quạt đăng cầm hò bọc luôn này. Chân chúng mình lại đi hai nhịp, đại hào dưỡng anh dị thang chế tua ong đầm nang, thả tua ong đại chế từ tua squa của mọc luôn. Mùi tiệt. Sống khăn đáy, cứ trở chế áp chế sạch như tầm mình tầm mộc. Chắc được chế tu ông chỉ đôn rồi bỏ sọc. Nô bê đã sọc thuê khóc, quạt ọt bàn bọc bóng cho sọc tế. Mình men thác khó hái, bần đáy ơi sọc khóc tới, rư có sọc mà sống thuốc quạt mình prom. Mình tự tu ọt cạt, mình prom bắt đầu cạt chế sạch ở sọc tế. Tuy tầm mình chỉ đôn rồi bỏ sọc, bắt đầu cạt chế sạch ở sọc. Tục lâu ơi sọc cài khuôn bọc, cài khuôn làng mình. Chân chân rồi đi cứ chơi chân đó là o mùi nước nóng ca luôn nơi đài. Mùi tiệt, trời khách khâm riêng mình trời bật bật ấm bơ ở bà xài. Chân một chân cài đi cứ chơi chân mất mùi đáy, dân cua cho kết tục bạc. Chân khăn ông vầy sạch xá, đôi chì sọc chì đam. Còn ọt khâm riêng, còn bài tì chìa bật bật ấm bơ ở bà xài. Chân nị, em lại ọc rộng nước nóng rướng kia, ai dân thua đôi sọc chân tê. Khăn ông vầy sạch xá, cứ con đừng ọc nên cứ trời khách khâm răng tay đêm sọc chì tù nị tì rồi bỏ dương. Hai mùi tiệt, mình trông bật bật ấm bước ở mái sai tình ổn nhân tì. Rồi tùng bơi tình ổn đi, bụng ban ngôn nửa khó bị giỏi, bụng ban thuốc ở chì vật bao giờ người đi chùm rán phương sàng lại. Chà. Chẳng, không xa mê hình tình ổn, vật hát chẳng bàn bàm vật hát hai ở lời khơi thái tràn hai ở lời những nửa cổ nương sừng khạp không xa mê đến, xung khăn chung bồn tình ổn này. Chùm nửa tìm mũi, cứ mà lúc đàn miên là chết từ tôi qua cầm hoặc luôn ai nhưng ai chặt thả chưa mà lúc đàn miên trong lúc khó trở chưa mà lúc đàn chết nhẹ được lực chưa mà lúc đàn miên smart đấy trong ạ của bọn luôn hay bằng thay mất như tiết á ai nhìn thay chưa mà lúc đó cụ ai cổ rụt đời xa ấy quạt khóc bần tay quạt đang cầm hoặc quạt chạy cài bốn cài cốt quạt chạy nhẹ được lực mùi tiết đồng lấy ọc luôn được không đứng nên cái lúc nơi tay sẵn có thông ngôn đất đáy thả ca chết từ tôi qua cầm hoặc luôn ai vì mình mến chỉ rước đó thọc tiếp một tí. Cả chạy từ tôi qua cùng hoa côn ánh. Vì bằng hai đã khơi phí smart ở đây từ tôi có trời rồi bao giờ. Hai mùi tiết nực nông chỉ vật luôn nơi phải chăm thằng ấy. Cô có bay nguyên ca áp chế sai khuyên từ bên tâm mộng. Tớp dựng ai luôn nơi đói. Mình sẽ đầy sọc sọc sổ cho mùi kênh nông phong xung cùng. Bố thạc không như là nào đã mình chết thua khóc nữa thế. Dòng khác thua chóc và thua khóc chết cài luôn. Hai dưới bắt đầu cả áp chế sai quạt, bắt đầu tụ ở cài quạt. Mùi tiết cứ trời khất không răng phai rin sốt. Mình trông bật bật ông tư áo bà xài. Chà, xong ọc quân bổng bổng tương ọc nghĩa. Đã chùm nay bê vừa đi đọc miên đầm lấy được nông cá tam đáng ca bổng riêng rồi bỏ nè cổ. Xong ọc quân, xong chùm rịp liệt.